Nyob zoo cov phooj ywg na, peb tuaj txiv txoob lawm, los nag kawg li. Peb ua txiv txoob txom nyem ntxuav hlawv txiv kub lawm, tam sim no ua tau ces tab tom hlawv rau saum no. Peb ces los dai npoo pw xwb, cia peb cov txiv neej yog no ces peb dai npoo pw. Los nag ntub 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 nag peb ua tsev nkaum saum no. Tej khaub ncaws ntub tag muab hle coj los ziab tej no. Lawv tau ib co nyob saum no thiab, tshuav ib co nyob no. Ntxaiv tab tom mus khaws cov no coj los txo saum yaj hlawv, niam ib ces ib pw xwb. Tiag, peb cov Hmoob nquag nquag li cov txiv neej tuaj cov poj niam tiav ua xwb. Tsis ua los nim tsis tau, yeej tau los siv li, ua los nim txom nyem ntxuav li. Peb lub tuam txhab, peb lub tuam txhab ntshe ntshe pa. Tias xav lub ti no ces tuaj nrog peb ua na, lub ti no twb tsis yuav tas npauj ntaub npauj ntawv li, tsuav yus dag zog khov kho ces tuaj tau kawg na. Cov no ces siv dag zog nkaus xwb na, cov phooj ywg leej twg xav ua no ces mus tau kuv, kuv coj nej mus nrog peb ua lub tuam txhab no na, yeej yooj yim li os. Saib li no xwb mas coj ib zaug mus mus mas yus yuav pom pom txiaj thiab os. Zaum no tau noj lawm kav. Zaum no mas hais tias tau noj no, nws twb ntog pem lub no ne, nej saib. Txhawj txhawj tsis tau noj tab tau los. Ua sab tas peb ua ib hnub tas na nyuam qhuav hlawv tau li no xwb os cov phooj ywg ne. Peb tuaj ces lawv tseem muab peb ib tsob ua lawm thiab ces peb loj tib tsob no xwb ces noj txhua txhua tsob no tas ces tag kiv sawv ntxov pem tsev. Pem txhua ntau tej ua no tsis tau ua hlo. Ua no, yog txiv txoob, lawv me txiv tias txiv nyiaj txoob, me txiv tias txiv ntoo laj no. Tej no mas coj mus ua noj qab tshaj plaws ne. Nej xav paub ces nej coj mus yuav, peb ua tau ces nej tus dag ces peb xa rau nej coj mus hau thaj noj qab tshaj plaws. No hau thaj noj mas tsis xav muag li cov no. Tau xab xab yeej, lawv yuav xab xab yeej coj mus hau noj xwb yom. Hau noj xwb, hau noj qab qhev cov no. Koj tub tais koj puas no koj na? No kawg li os. Hmoob los ntau, tib neeg los ntau, cov hmo no yuav cas. No phem, no no ces ib tug xwb. Tsis tau tes hlais ua tib hmo kaj ntug plaws xwb. Yuav tau noj ib tug los ces no mas yuav kam ib tug xwb ces yuav tau noj xwb. Ob teev ntau xwb, ob teev tshais xwb. Tsaus ntuj tag them, hlawv tag them. Kuv tus niam hlub ne, kuv tus hlub thiab dab laug thiab kuv txaiv lawv peb leeg ua ces ib niam taub los pw. Mas tias peb cov txiv neej zoo muaj ntxhais ces tso los yuav peb tej tub no. Yog kawg. Yog cov nej los saib peb ua peb lub tuam txhab no leej twg xav tuaj nrog peb ua no ces nug tau peb, peb txais nej tuaj nrog peb ua lub tuam txhab no yooj yim xwb. Yuav tsaus ntuj lawm, tam sim no ces twb ob peb moos lawm. Qhov tsis quaj vim xwb yuav tau noj thiab los ntxiv no. Rau siab taum li os. Nyob pem ko neb ntes ko taw ces neb rau xwb taum, nyob pem no. Coj nej los saib li no xwb os cov phooj ywg, mam rov coj nej mus saib dua lwm txhij.